Helo, siamai fi yw Guto Gwilym a fi yw Llywydd UMCB ar gyfer eleni. Rhai o'r prif bwyntiau fi am ei weld yn digwydd eleni yw ein bod ni'n codi proffil yr Undeb Cymraeg yma. Dwi wedi bod yn gwneud yna barod drwy cynnyddio'r defnydd o'r cyfryngau cymdeithasol a deunydd hysbysebu a hefyd deunydd ar y wefan fel i bod yn fwy perthnasol ac yn fwy eang. Dwi hefyd am gynyddu niferoedd ac effeithlonrwydd clybiau chymdeithasau UMCB. Dyn ni wedi eleni rhoi dyrannu fwy o grantiau nag erioed iddyn nhw a dwi'n gyrru lan i ddatblygu a helpu nhw i ehangu ar ei aelodaeth ac ar eu digwyddiadau nhw. Ar y nodyn yna, dwi am sicrhau bod yn amserau llawn ac ymrywiol i gael ar draws y flwyddyn a trio denu mwy o fyfyrwyr o tu allan i ni'n GMG a'r pobl sydd fel arfer yn cael ei gysylltu gydag UMCB. Dwi am wneud yna drwy farchnata digwyddiadau yn gynharach ac yn well fel mae'n cylchlythyron at myfyrwyr i ganfod nhw beth sy'n digwydd. Gobeithio byddai'n gweld chi ar draws y flwyddyn yn un o'r digwyddiadau ni heb ots os ydych chi'n siarad Cymraeg neu beidio. Diolch.